IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inawis ni Ms. Mylene Pascual, mangidadaulo ti City Environment and Natural Resources Office iti Syudad Tilawag. Dito umili nga imatangan iti eco-culture nga amay sayangkat inton Hunyo 25. Dito ket may saka digiti programa apaset ti panang celebrar ti maka 61st at Charter Day iti Syudad Tilawag. Segon ka ni Ms. Pascual, iparangtot iti eco-culture digiti pagan-anay abadbado kan aruwaten ana aramid manipod ka digiti recycled materials kas iti tela ti arena, water lily, kanda dumapay a natural a produkto. Eco-Couture Fashion Showcase Phuket in coordination with the City Tourism Office and the 4Ps at tanto de maangay nga fashion show kadigitoy 4Ps parents and teenagers. Digitoy kati usa rin da Phuket digitoy naglupot nga no so sa rin lala ko madete cloth tiflar digitoy nagsatsatan iti inabel ken digitoy organic kasla kumano itanda digitoy napadry nga water lily kasay ites bulbulong kasi apo. So may showcase today under of course the leadership of Mayor James Brian Alcid kaparo dito apo nga activity tayo para iti environment man iti bulan iti June 2026. So padaanan nyo apo di activities tayo nakatano activities tayo in line with the environment man can you submit iti dati ko na tayo nga charter month tayo nga nairo itatayan. So ayaban na kayo apo. Kabayatan na inayon ni Ms. Pascual apanggap ta aktibidad nga ipakita at kinapateg ti panang salaknib taglawlaw baben iti panagusar ken panang pateg kadigiti lokal ken napapateg a resources. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.